тавося «Кор, кӧні, мый» ворсӧмъяс вылӧ чукӧртчис уна котыр. Медводдза ворсӧмас пырӧдчис квайт команда: Помӧсдінса ДДТ, Коми национальнӧй гимназия, «Ас йӧз», «Ӧшкамӧшка», Кулӧмдінса землячествоысь том йӧз, «Кодзув котыр», Сыктывкарса сборнӧй да Юрганса журналистъяслӧн «Кошка кань» котыр. А немакӧ йылысь коми сьыланкыв мойдын висьтавсьӧ, мый сылӧн вӧлӧма сизим монь. Сёй монь нёдждас, гадь монь потас, турун моньӧс мӧс ньылыштас, сюмӧд монь биын сотчас. Юалӧм. А мый лоас мач монькӧд? Унджык командаыс шуис, мачыс пӧ тюрас либӧ быгыльтчас, но вочакывйыс гор улӧ быгыльтчас, некод эз сет стӧч вочакыв. Ножичыдкӧд важӧн тӧдсаӧсь. Коркӧ бур морт ӧтлаӧдіс кӧрттув отсӧгӧн кык пурт. Помъясӧ гартыштіс кытшӧ. Талун ножичыд уна пӧлӧс эм. Юалӧм. А со тайӧ ножичыс мый вылӧ колӧ вӧлі? Думайта, мый тайӧ, кыдз ӧнія современнӧй плойка пыдди. Личкыны гӧгӧрвоана. Пример, чеснок, вый. Ас йӧз. Форма сертиыс, гашкӧ, сись ли пеша кусӧдны. Татшӧм предназначение. Сійӧ гижӧма тіян. Синьӧдз топӧдны, ну, сывтны. Быттьӧ вот, например, шуам, ботанлы да мый да, сійӧ грузила кӧть. Ставыс тайӧ гижӧма. Абу свинеч топӧдны, ну, свинеч. Пемӧслысь бӧж вундыны. Чайта, мый чеснок личкыны. Сиптсынас тотш, коми ногӧн кӧ, лӧсьӧдны би, вундыны суниссӧ да сись шом юрсӧ, сотчӧм петель помсӧ. Важӧн вӧлі абу восковӧй сисьясыд, а гос. И найӧ вӧлі ёна сотчӧны, сунисыс эз сотчы ӧнія мозыс. И вӧлі сетӧ ыджыд би, медым пӧжар эз ло, колӧ вӧлі век вундыны. Илля Васьлӧн мичаысь мича да веж петкӧдлана. Кодсюрӧлы чӧскыд сёян. Но ёнджыкасӧ пӧгибӧ воштысь. Юалӧм. Код йылысь мунӧ сёрни? Юалӧм. Код йылысь мунӧ? Что можно, типа, пӧгибӧ воштыны? Вочакывнас висьталісны сьӧла, порсь, кыв да весиг катшасин, но веськыд ответыс гут, тӧдмалісны помӧсдінсаяс да Юрганысь журналистъяс. 11-ӧд юалӧм. Юасьӧ Национальнӧй музейын уджалысь Андрей Походяев. 1913-ӧд вося гожӧмын Сыктывкарын лои дзик шемӧсмӧдана тор, мый весьӧ пӧртіс карсаясӧс. Йӧзыс шуисны, мый тайӧ вӧлі турунвиж синма чӧрт. Муртса казяласны сійӧс, пырысь-пыр пернапасасисны да енкыв лыддисны. Юалӧм. Мый йылысь мунӧ сёрни? Муртса казяласны сійӧс, пырысь-пыр пернапасасисны да енкыв лыддисны. Юалӧм. Мый йылысь? Коми национальнӧй гимназия, «Кодзув котыр» да «Кошка кань» вӧліны стӧчӧсь. Вочакывйыс — автомобиль. 1878-ӧд воын сылӧн десятиннӧй пароходыс вӧчис Эжва ю кузя медводдза рейс. Воӧдчис Улляна манастырӧдз. Юалӧм. Мыйла пароходыс шусис десятиннӧй? Командаяс висьталісны, мый нимыс и сьӧкта, и кузьта сертиыс, и весиг гарыштісны десятина, вичкоса вот йылысь, но стӧч вочакывсӧ эз сет некод. А вӧлӧмкӧ? Пароходствоын нажӧвитӧм сьӧмлӧн дасӧд пайыс муніс благотворительность вылӧ, пожертвование в пользу церкви. Сыктывйывса комияслӧн вӧлӧма обычай. Кӧлысь мӧд луннас жӧник да невеста татчӧ вӧлі мунӧны ӧтлаын. Сэсся пӧ коми мужичӧй гӧтырыскӧд татчӧ некор оз ветлы. Юалӧм: кытчӧ коми мужичӧй аслас гӧтырыскӧд ветлӧ сӧмын ӧтчыдысь олӧмнас? Мӧвпалӧй. Без разницы, логика, неужели не знаю, если, да, мыля. Да? Тӧдмалісны пӧшти ставӧн, тайӧ пывсян. Коми йӧзлы сійӧс чужтіс 18-ӧд нэмын немеч. Сійӧ восьса, гӧгрӧс да зэв уна. Ӧні комияс сытӧг овнысӧ оз вермыны. Вочакывйыс, дерт, ӧ шыпас. Печора вожса комияс историк-туялысь Николай Иваницкийлы 19-ӧд нэм шӧрын шуӧмась, мый ми пӧ зэв гежӧда висям. Юалӧм: а мыйын помкаыс? Вочакыв — печорский засол. Ас йӧз. А миян староверъяс. Миян татшӧм вочакыв: гӧрд чери сёйӧны, а ми ведь ставным тӧдам, мый сэні омега-3. Ӧшкам, ӧшкам. Ме чайта, мый сэні закалённӧй йӧз. Кодзув котыр. А ми гижим, мый найӧ старообрядецъяс да оз ветлыны вичкоӧ. Ну, оз заразитчыны. Печора юысь ва. Сьӧмсӧ, буракӧ, босьтӧ Алексей Николаевич Рассыхаев. Ӧти пуис, мӧд кисьтіс, мыйта кӧть паняв, ставлы тырмас. Юалӧм: мый тайӧ? Пуис, кисьтіс. Ну, всё равно слоны. Пӧшти став командаыс вочавидзис зэр, но комияс кужӧны нӧдны да дзебны нӧдкывйын зэв ыджыд вежӧртас. Вочакывйыс небӧг. Кыдзи йитчӧны ӧта-мӧдыскӧд мужичӧйяслӧн улыс гачыс да мӧс коми йӧзлӧн приметаясын да традицияясын? Мӧвпалӧй. Нет, наоборот. Или, да, ты права. Когда надеваешь, то нужно заводить в хлев, да. А когда снимаешь, то выводить можно. Тайӧ юалӧм вылас вочавидзӧмъясыс вӧліны медся тешкодьӧсь, кывзыштам. Коми национальнӧй гимназия. Вочавидзӧ Людмила Николаевна. Мӧс вӧратӧ колӧ пелькӧдны, и улыс гачтӧ колӧ пелькӧдны. Миян вочакывйыс абу. Кошка кань. Улыс гачӧн оз позь петны мӧс дорӧ. Шуӧны, мӧс кокмӧс асьсӧ вӧдитӧ, неуклюжесть. Но миян артмис кузь вочакыв, ме лыддя, да? Лыддя. Кор пасьталан гачсӧ, колӧ мӧссӧ йӧртны, но кӧдздӧдны, да, то есть гидӧ пыртны. А кор пӧрччан гачсӧ, колӧ мӧссӧ бӧр лэдзны. Гачнас вачкалісны мӧссӧ, медым пемӧсыс рӧдмис. Кутшӧм сэтшӧм вӧлі коми морт, коми мортыс кавычкаын, мый Коми обласьтын 1924-ӧд воын лӧсьӧдӧмаӧсь торъя фонд. Кык тӧлысьӧн сы вылӧ сэні чукӧрмӧма 16 сюрс шайт. Стӧч вочакывсӧ сетісны кык команда: «Кодзув котыр» да «Кошка кань». Вочакывйыс — самолёт. Тавося медводдза ворсӧм помасис. Медуна вочакыв вӧлі Юрганса журналистъяслӧн. Мӧд да коймӧд местаясын «Ас йӧз» да Коми гимназия. Тайӧ куим командаыс петіс финалӧ, а кодъяскӧд паныдасясны нӧшта, петкӧдлас мӧд вежонся ворсӧм.